SAPOS jest aplikacją przeznaczoną do obsługi punktów sprzedaży detalicznej, czyli tzw. POS-ów. Za pomocą programu można prowadzić sprzedaż używając czytników kodów kreskowych, ekranowej klawiatury dotykowej oraz specjalizowanych klawiatur programowalnych. Logowanie do systemu SAPOS odbywa się poprzez wpisanie nazwy użytkownika lub sczytanie kodu kreskowego z karty identyfikatora pracownika oraz wpisanie hasła. Po uruchomieniu programu ekran monitora zostaje podzielony na dwie części. Lewa część jest to część reprezentująca paragon, prawa część ekranu jest zmienna w zależności od wybranej opcji. W lewym dolnym rogu widoczna jest nazwa osoby zalogowanej do programu. Z uwagi na szybkość i łatwość obsługi sprzedaży, domyślnym dokumentem zawsze jest paragon, ilość sprzedawanego towaru 1, a wysokość rabatu 0. Sczytanie kodu kreskowego powoduje dodanie pozycji do paragonu. Drukarka fiskalna cały czas działa online. Klient na bieżąco ma możliwość kontrolowania na wyświetlaczu kasy fiskalnej ceny za towar oraz łącznej kwoty do zapłaty. Sprzedaż w programie odbywa się poprzez czytanie kodu kreskowego. Sprzedaż większej ilości tego samego towaru realizuje się poprzez kilkukrotne sczytanie kodów kreskowych tych towarów lub poprzez wpisanie ilości i sczytanie kodu kreskowego. Sprzedawca ma możliwość wpisania kwoty ręcznie oraz udzielenia rabatu dla danego towaru. W podsumowaniu paragonu widoczna jest kwota do zapłaty. Obsługę za pomocą ekranu dotykowego ułatwiają ekranowe klawiatury numeryczne, które są dostępne pod przyciskami ilość, cena oraz rabat. W przypadku, jeżeli kod kreskowy jest nieczytelny, wyszukanie towaru odbywa się poprzez wpisanie części jego nazwy. Wyszukany towar dodajemy do paragonu. Jeżeli nie chcemy dodawać towaru, a jedynie zebrać o nim dodatkowe informacje, wyłączamy tryb automatycznego dodawania klawiszem F1. Po wybraniu towaru pokazany zostanie jego opis. Kod towaru, kod AN, opis towaru, grupa VAT, cena oraz aktualny stan na magazynie. W przypadku, kiedy podczas realizacji sprzedaży klient zrezygnuje z któregoś z towaru, to wybieramy funkcję anulowania pozycji paragonu, czytamy kod kreskowy anulowanej pozycji lub wybieramy ją z listy pozycji paragonu. Po dodaniu wszystkich towarów do paragonu przechodzimy do okna płatności. Klient za całość płaci gotówką. Po wprowadzeniu otrzymanej od klienta kwoty program automatycznie nalicza kwotę reszty. Klient również może zapłacić tylko część gotówką. W portfelu ma tylko 50 zł. Resztę kwoty chce zapłacić kartą płatniczą. W przypadku, kiedy klient chce zapłacić za zakupy bonami, a pozostałość kwoty zapłacić gotówką, wówczas sprzedawca wpisuje kwotę bonów. Sprzedawca zatwierdza sposób zapłaty. Sprzedaż na fakturę można rozpocząć w każdej chwili podczas realizacji sprzedaży. Sprzedawca wyszukuje kontrahenta po numerze NIP, po części nazwy lub skanujemy kod kreskowy z karty lojalnościowej. Sprzedawca dodaje towary do faktury i przechodzi do okna płatności. Klient za fakturę płaci gotówką. Jeżeli danego klienta nie ma w programie, sprzedawca ma możliwość dodania nowego. Tak dodany partner synchronizuje się z systemem SAP Business One. Sprzedawca uzupełnia numer NIP, nazwę klienta, ulicę, kod pocztowy oraz miasto. W programie SAPOS jest możliwe prowadzenie obsługi kart rabatowych i lojalnościowych. Sprzedawca przechodzi do okna obsługi kart lojalnościowych i skanuje kod kreskowy lub wprowadza go ręcznie. Jeżeli właścicielem karty jest firma, to wtedy domyślnym dokumentem jest zawsze faktura VAT. W dolnej części okna paragonu
Sprzedawca widzi ilość punktów przyznanych z bieżącej sprzedaży oraz ilość punktów już zgromadzonych razem z punktami z bieżącej transakcji. Sprzedawca widzi również, w jakiej wysokości jest przyznany procent rabatu dla klienta. W każdej chwili ma możliwość również sprawdzenia informacji związanych z kartą lojalnościową. Sprzedawca realizuje sprzedaż i wystawia fakturę VAT. W oknie obsługi programu dostępne są następujące funkcje. Anulowanie paragonu. Sprzedawca w trakcie wprowadzania może w każdej chwili anulować paragon. Klient może również dokonać zwrotu towaru. Kasjer musi odszukać właściwy paragon, wpisując jego numer z danego dnia. Następnie odszukać zwracaną pozycję, wpisać ilość zwracanych sztuk, a następnie zatwierdzić dokument zwrotu. Do tej operacji drukowany jest dokument zwrotu, korekta do paragonu. Klient ma prawo również prosić o wystawienie faktury VAT do paragonu w terminie późniejszym. Sprzedawca odszukuje właściwego klienta, np. wpisując numer NIP. Następnie przechodzi do wystawiania faktury. Odszukuje właściwy paragon z danego dnia. Zaznacza wszystkie lub wybrane pozycje z paragonu. Po zatwierdzeniu drukowany jest dokument faktury. Klient może również poprosić o wydrukowanie duplikatu dokumentu. Sprzedawca odszukuje wówczas właściwy dokument. Ma możliwość również wskazania, czy drukowany dokument jest duplikatem, czy też nie. Funkcja ta może być również stosowana do ponownego wystawiania dokumentu w przypadku np. awarii drukarki. Sprzedawca w programie SAPOS może zrobić również zasilenie kasy lub wypłatę z kasy. W każdym przypadku wystawiany jest dokument potwierdzający taką operację na drukarce fiskalnej. Ponadto sprzedawca może zablokować stację roboczą, wówczas do programu może zalogować się tylko osoba, która zablokowała stację, wylogować się chwilowo z systemu lub całkowicie zakończyć pracę, czyli wyjść z programu.